Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 17 tarík, 7 mac, 2020, añí Nur Hawal. Ónorare Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé Arkanor mazé Borma sorkare ze hísafe ham gorér, Mog dafar, Musolman dafar, torottú betor gorí felar. Honó mikká tirot no raker maincóre. Mongdut mazé beci issá zagar mazé betor gorí felaiyé. Héndilla Busidongor mazé beci issá zagar mazé betor gorí felaiyé. Tor nai. Tóile héndilla Rasidongot goijjé, Aikafot goijjé, betor. Fattirkillar mazé goijjé. Mamrat goijjé, Coktok goijjé, Cokpurut goijjé, Tendok goijjé, aga gura torottú betor gorí felaiyé. Aró fottí din betor gorédde asé dé. Fottí din, fottí din betor ódde gorédde asé dé. 2 lak aní goiyé buli hoór Mog betor óiye dé. Toi REC hoódde, REC hoódde hítara Parahida modot goróinna komiti, lekin tarár modot uddá boddac gorí no farer hítara. Toóu bout dura bout gorér, modot uddá boddac gorí no farer. Aijjó honó 2 lak no fura, 2 lak óiye en hoitó saádde, REC olaye 2 lak óiye en hoitó saádde. Mog bagi eriya, Mog ókkol de asé farattú neeli giyói dé. Kiccú kiccú Anguma, Cílhali, Dunse, e fara iínottú yar bútore ziín Aikaf giyói, Mondu ai giyói, Busidong ai giyói, kiccú manúic zattú zikká mone hoó ikká giyói uá. 2000 aní manúic ikká ikká tin sairkán sitir mazé giyé. Toi giyé dé eçé ítararé bóle hoiyé dé, farattú neillós ar goli no faribí. Militari saigorong aiyé dé ítara. Farattú neillós ar goloni nai. Hotá uggúa buzá zar niya, farattú neillós ar goloni nai. Kiyá Aikafot giyé dé ítara, telibíconot mazé riport der dé eçé hoódde. Toi kiccú kiccú maincór beçain táai giyói eçé. Kiccú kiccú beçiaindor beçain táai giyói. Toi hítara sinta gorér beçain ín ki asé né naki nai. Mogor taráre hoiyé dé ki, tuáñra giyógoi, fara sári giyógoi, ar fara goli no faribá, fura di felar fara. Farattú tái no farer. Farattú tái no farer. Gom lage dé ham goré deri, uá militari te ziín gom lage, híin híin goré deri. Rohingyare bicí no goré né. Hé hísabor uore Doktor Remong-e matá ainné dé no né militari. Militari ki eéñte aiccé né? Militari mon mozin aiccé dé no. Ín dé Doktor Remong-e matá ainné dé militari. No zagói dé na. Bout hoói sail zaibói golla. Ham no loile zaibói deri. Ín dé bodoli bodoli di feçar. Ar foóila tará Mog ókkole ze uggúa boli dóitto sail, híba bolittú lori giyói ya. Kiyólla lori giyói dé? Decór bútore ziín Mog ókkol militari goillé dé, fulicot goillé dé, omuk somuk iín asé, iínoré lariyóre oinno mikká loi giyói. 2-3 bosóror bútore tará eén sala saillé dé manúicoré, ikkárgin ikká loi zargói, ikkárgin ikká loi zargói, ikkárgin ikká loi zargói, tirottí aitó no dé. Tirottí aitó no dé. Ar eçé ziín ehón manúic di feçar, iíne kessú no siné dé iín. Maron, moron siné dé ítara. Toi hétolla tirottí aitó zottór no dé, Mogor ekká añçú báñga mikká óiye. Mog dhoóñr dhoóñr ziín asé, iínor añçú báñga mikká óiye. Toi tará saádde Tigra Preni, Tigra Óucóre tará saádde eçé, tará mane ki añárar gán añáráre síra gorí óucók guáñ doóñ hoódde iín tará saádde eçé, añárar Anuar báitte aziya de asé, media ola fusár goré, tuáñra bóle óucók guáñ, tuáñra dec, tuáñra gán tuáñra Rohingyar dec banaitó soór bóle héndilla óine. Ageyó fusár goijjíl hoóbbar, bicí midiyar modé. Allaye rahmot gorók, arang thík zeddúr fare eddúr nizoré nize kontrol goré ziyól háitte noóne. Nainga tamma buli hoiyóre. Tóile íbaye hoódde ki, Bormar bála bála midiya ziín asé, bála midiya mani tarár midiya ar Bormar rosmi midiya ziín asé, iínor torfóttu ceiya goijjé dé dhouk dhal óiyoré de asé dec azad gorí fare né, dec loi fare né honó kiyé. Ibáye hoódde Anuar báiye ken, mani ki dol óiyoré, laçí loiyoré dec loi fare né honó kiyé, honó mikká loibólla asé né? Híin honódin loi nofaré. Toi honíkiye hoódde óile yían honódin ói nofaré. Hé, Mok ókkole, Rakháin Miyósa parti ókkole, aró Mok ókkol, Mok bagi ókkole añáráre néksek gorédde, mane añáráre zulúmi gorédde, añáráre de asé bodnozore saádde, bicí manúic ókkol taráttu asé. Bicí manúic asé. Toi taráttu manúic ziín asé, híine taráttu beggún asé. Hé hísabor uore tará Tikra Preni saáró nize baze tará gorér ó, tará sailé faribóu, tará gorér. Toi tará añáráre barbar nuksan gorédde étalla, tarár nuksanir mazé añáráttu laçí loiyóre, dol óiyoré tíya foredé, tará añáráre barbar néksek gorédde. 2012 mazé nuksan goijjé, 16 mazé, 17 mazé nuksan goijjé, hé nuksan goijjé dé, goré dé yíanolla bóliyoré añáráttu tarálloi mukabela goríbolla dol edde laçí lagedé. Añára Ruáingga ókkole dol edde laçí tarár mukabelar mazé loiyé dé. Hókumotor mukabelar mazé noó, en hoódde, sórkaror mukabelar mazé noó, en hoódde. Tóile laçí edde dol óiyoré honó mikká dec azad óiye dé héndilla deikkós né? Noó, noó. Toi noiyó faribóu, noiyó óibou. Ar etodin bóle añáráttu héndilla honíkiye awaz diyé dé yó nái. Ruáingga ókkolor torfótti, oinno koumor torfótti dilé diyé dé, Ruáinggar torfótti héndilla awaz diyé dé yó nái. Tikra decólla buddír uore cisíyanoré asma foré. Buddír uore cisíyanoré age loi za foré. Kiyólla añára ham gorídde íba duniyair mazé kanun nomanibi, murad táibi. Hodún úkun hísabe hotár mazé aiccé dé. Duniyabi kanun ziín rosmi soler híin nomanibi, mura mura táibi. Ki háibi onnó táibo, hoçé gúm zaibi onnó táibo. Cúk tor kuale nodóribo. Toi hé hísabor uore keéngoríyoré guñça koum thíyaré yó basai, nize yó basi, héngoríyoré mumikká loi zaboré hoódde cisín barbar furan hotá uán kiyólla gaboré dhouk-dha, laçí-cuça loiyóre cisíyanoré kiyólla kiyá ín Bormár rosmi militeri hoóilde, ítarattú zutaiyó nái. Militeri ókkole hoóilde, ítarattú zutaiyó nái, ín doóñr hotá óigiyoi, ítara éti nofaré. Hé, ín loiyóre de asé, honódin dec azad gorí nofaré. Añára saáidde ki, Bormár loi miliyóre táibolla. Añára saáidde ki, aró decót mazé ziín Rakháin ókkol asé, hítara yó kessú ó de asé añáráre milaiyóre, añára dó tarár fúañti, tará añárár fúañti táibar fán, héilla gorí ekká miliyóre táibolla. Tará yó añáráre bicí sókti nogoré fán. Tará añáráre sókti gorédde hétolla, añáráttu laçí-cuça dóijje dé ítara ki hoódde, ó naingendo kanunor manúic ókkol, tuáñra zará asó, tuáñra aiyóre, añáráre dó Mok ókkole bicí sókti gorér, nuksan gorér, tuáñra aiyóre añárár bisargán báñgi dó gái, én hoóde. Añárár gíne ki hoóde, tuáñra aiyóre añárár bisargán báñgi dó gái. Añáráre ítara bicí sókti kanun loiyóre zalafura goré. Tuáñra insáfor gurat zará asó, taráre dhakere. Nizoré nize congoré laçí-cuça loiyóre, kaa goré. Decór ziín naingendo kanun asé, decór kanun asé, kanun ola ókkol tuáñra aiyó, añáráre de asé ekkána gorí basai lou bái. Añára honódin, añárar na añárar koume hoiyé, Tikra decólla, na. Toi aró uáno hoór, hóde tuáñrattú ya manúic asé dé, zetará laçí-cuça dóijje, ítara ki hoór, en hoódde, hítara yó hotá yían hoódde, ítara yó Tikra dec magedde noó, añárar hók kín, añárar gín ziín loi félaiyé dé hók hodún asé, búçora kúañre, decóitta, ar decót táibolla, ar decót mazé 10 zoinna mutabek soli faribólla añáráre cissín, añáráre akúañre, de asé, kanunnán loiyóre añáráre ekká gorí cánti doó. Hítara yó yían hoódde. Zará dhouk-dha laçí-cuça loiyóre roiyé de asé, laçí-cuça dóijjil de asé, ítara ki hoódde? Tuáñra aiyóre añáráre ekkána goríyoré decót tái fari fán, decót mazé roi, de asé kanun zendila héndila añára yó hók fai fán, añáráre ekkána gorí bisar gorí dó, ítara yó yíanoré barbar hoódde, yíanollá loçí-cuça loiyóre boi táikke dé. Tóile añárálla bicí faida óiye. Boiyani inor mazé añárálla bicí faida óiye. Añáráttu Duniyair maincé añáráre hóraf hoi no fare fán. Ruáingga wérasu tuáñra de sinnó de óibo. Ruáingga wérasu tará hotó óilde ki Ruáingga thémedhoré duniyair muúntu hóraf zanon, guñça koumoré foñsai felon. Ruáingga thémedhor opozit zará asé, saiyó yáriyo. Ruáingga thémedhor opozit zará asé, hítara bekkúne beci issá dui ekzon ki gomó no táibo né asé, lekin héçe bútore ziíne fáddaic ókkol ziíne matabula goré, iín beci issá saádde ki Ruáingga thémedhoré hóraf thóoron duniyair muúntu. Hóraf thóoron, hóraf de yían gezet gorí don, agagura hóraf de yían lo sainbod mari don, hítara razzu moribóu. Ítara zudi hóraf ói gilé goi, toi hítara razzu moribóu, guñça koum de asé ekkuare ki ói zaibói, rasta rasta ói zaigói faribóu. Toi yá kiyá, yá de uggúa añára tholeng gorídde. Yá uggúa sailé añára uggúa ki gorídde? Añára uggúa hókkollá thíyai de ídi. Añára hók failé ódode milamici fuainna fuainna. Keén? Añára hók failé ódode fuainna fuainna. Lekin Ruáingga wérasu tará zará asé, hítarar faáth zibá asé, kissúdin age bicí hoijja bazailó. Kiyá, zeçé nobir nam nái, nobi sallallahu alaihi wasallamor nam nái, zeçé Allar Rosulor hotá nái, zeçé sutiya ezzon loi ezzon damicai gorón, ezzonor bonnai ezzone gorón, ezzone ar ezzonoré nuksan gorón. Toi héinla senel uggúa asé, bura senel. Toi hín, iíne kucíc goríbou, gorér. Híinor éçe Allar rahámot no za. Kuñciyalor dóil 24 gónta. Horam fukor dóil. Horam fuk maille hoinla bac, horam fukor dóil. 24 gónta gas dóro táke, unti só biyato táke. Horam fukor dóil. Maincór bonnai gorato táke, tará tará hoijja diyato táke. Unti Ruáingga thémedhor bonnai gorat táke, tará tará hoijja diyato táke. Itar maar gan, uitar báiyor gan, bóinor gan, egana guccír gan udda loiyóre uite urai féler, uitar gan loiyóre ite urai féler. Kiyá? Ze zagar mazé ettefak nái, ze zagar suluk nái, ze zagar mazé din nái, ze zagar mazé nobi sallallahu alaihi wasallamor torika nái, híyanor mazé rahámot honodin ói no fare, laánot ói fare. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.